Ne malu makuabu a dituku adi. Dituku diabu dia kuikisha diakamba kujika. Pakabanga butuku kutshia bua dituku dia kumukilu dia lumingu, Malia wa ku Magadala ne Malia mukuabo bakalua kutangila lukita. Monayi, buloba buakakenka bikole. Muanjelo wa Mukalenge wakapueka panshi mufume mu diulu, wakalua, wakumusha dibue, wakashikamapu. Mpala wandi wa muanjelo au wakadi bu muele wa mvula, bilamba biandi bivua ne bilulu, bilamba biandi biakadi bitoke too bu neige. Balami bakamutshina, bakazakala, bakalua bu bantu bafue. Vincent Mwinali, wewe mwele kashonyi na shwa yumbe hawu dimpe be. Balami bakamutshina, bakazakala, bakalua bu bantu ba mushindu kayi apa, bakalua bu bantu bafue, ekubo bikale ne muoyo. Muanjelo wakandamuna bakaji ne, Nuenu kanutshinyi, ndi mumanye ne, nudi nukeba Yezu wakashipabu ku mutshi mutshiamakane. Yeye Yezu wakashipa ku mutshi mutshiamakane awu kena kuneku to, wakubika bu muakambaye. Luayi, luayi, luayi numone muakadiye mulale. Yayi bienu, yayi bienu lubilu, kanuyi nuenda batekeshe mutu to. Yayi lubilu, nuambile bayidi bandi ne, yeye wakubika ku lufu. Monayi, neadianjile kumpala kuenu mu Galela, nenumumoneku. Nakunuambila bualu ebu. Bakumuka lukasa ne bakajambuka lukita ne buowa ne disanka dinene, bakaya lubilu bua kumanyisha bayidi ba Yezu. Yezu wakasangana nabu, wakabela muoyo. Bobu bakaji bakalua kudiye, bakamukuata ku makasa, bakamukukuila. Hashishe, Yesu wakabambila ne, Kanutshinyi to, yai bienu, nuambile bana betu ne, Baye mu Galela, nebamumoneku. Hakadibo baya, balami balami bakuabo balami bakuabo bakalua, bakalua mu musoko, balami bakuabo bakalua mu musoko, bakambila bakuidi banene malu onso, bakambila bakuidi banene malu onso. Hakasangishabo ne bakulu bumvua malu a onso, bakapunga diyi, bakatua masalayi au palata, palata ya bungi kabidi. Bakambila ne, Nuambe ne, Patuakadi balale tulu, bayidi bandi bakulua butuku, bakumuiba. Nuambe nanku awu. Biumvua gouverneur tshilumbu etshi, tuetu netumuitabujishe, netumuconvaincre itabe, netumusungile nuenu, kanuena ne bualu. Masalayi akangata mpalata, akenza bu muakambilabo. Lumu elu luakatangalaka munkatshi mua bena Yuda too ne katataka. Mudi mvese ayi yonso mituambile dibika dia Yezu Kristo ku lufu ne malu makuabu akenzeka dituku adi. Tuimanayi. Tunganire bwa Yesu ne. Wanshale chikashika mukunda. Matuku 20 agondo mwinani kabala matuku kajitabulisha lo ujima kakutabusha ne muntu yonso kutabusha Yesu Kristo kumkalengene musungiji ashukule dibika ya Yesu kubafu ditukweji ditukweji bana betu batu binabo bipita kushi Yesu Kristo. Bakatoliki kabenangelika ni bashukuli da kwa kunyuma kwa dietu ditukweji moyo wa kwene Kristo kwetu dijijinene mufundi wa mufundi wa mali wakamona umwa mkofungi matani muntu wendi wa mukanda udi munene be mufundi wambane kibika dia Yesu Kristo kulufu le malu makwabo aji kwaji kwambi kibikaji kinjezeke joji kayaji to manga malu abuni akwenzeka amen eh? Manga malu abuni menzeke be dituku dia kabika bumuji wa abuni bumuji matai mwamba muji matu mwamba mujiyone mwamba na sheduka kabichi kati ono mwa chikije yonso ali mwa kujikeni tujitunya kule tumutumani bwe tukundesha le 22 ili banyakula kabwali kajigulwa ili banyakula kabwali kajikamba ne pasaka ni bujajiki pasaka ni témoignage. Pasaka ni témoignage. Anje kwa shangilia ji babani kukole bonsu pasaka ni témoignage. Pasaka ni bujajiki ngwali kutuli bapa tuli muteksi wetu tuli babane muchindeji mujimano akunu kushiwa mujimufunyi mwamba ni mwaleja kajididitwa kula wa pasaka. Pasaka nakanu wambile ne muchiluba cha kwaka nakanu wambile kachafike munga chimwenu ne pasaka wakapanga kwa musango kumpa pakuloba kuchanza cha mwami wa Nzambi Mose. Pasaka wakapanga pakuloba kwa musango kumpa mukuloba kwa bende kwa Egypto. Pasaka wakapanga kwa chinji cha Nzambi pakumone mitano mitatu lwa bana bende mu Egypto. Pasaka wakabanga munyoka mukapya mukachi kapya koshe kachi kachi kakayika shida musu yeko kutalese kwa munguji kutuka mukapya kushika pato buloba ngwa chishida meme mfungu wa jini buloba wakamwenikela Abalahama kule wameneka sada meme mtu mwendele Jacob ni Isaac meme mtu mtu kukwambia Mungu atemune ya kumtonda waje wa bana banyu kutuka kukwamike Mungu kiba kengeshe choso Farawo abalekele. Udi ne muoyo, udi ne muoyo. Pasaka ne bujadiki. Mose ne tshiena nya to, ndi muntu wa tshikukumina, tshiena mua kuakula bimpe to. Nzambi ne wewe udi uya utu mufuke tumama, mufuke bandi mu lupepele, mufuke bandi mu tshikukumina mema. Kadi pangayikamba kuitaba to, meme ndi mumanye utu ne majimbu, utu ne manga. Meme ya ndi mukulu wa majimbu, meme ki mfumu wa bena manga. Tshiudi natshi bianza ntshinganyi? Anda mulangala wanyi, anji wele panshi kumpala, uwela mulangala wanda mukanyoka. Yakuminyikawu. Watakumukila, ukakumukila nokula mulangala.